Estudante universitáriu Timor-Leste sei hatama tan pedidu rua ba Parlamentu Nasionál kona-ba ezijénsia lei manifestasaun no aloka orsamentu ho valór boot ba setór produtivu. Hafoin partisipa debate kona-ba revoga lei pensaun mensál vitalísia iha Parlamentu Nasionál sesta ne'e, portavós EUTL, José da Costa hateten, povu nia ezijénsia rua mak EUTL luta to'o hetan ona rezultadu, mak halakon lei pensaun vitalísia no kansela sosa kareta Prado foun. Maibé, luta la to'o de'it iha ne'e, tanba EUTL sei hatama fali pedidu rua ba Parlamentu Nasionál kona-ba hamenus distánsia iha lei manifestasaun no aloka Orsamentu Jerál Estadu ho valór boot ba setór produtivu sira. Pedidu rua seluk, ita nafatin akompaña, tanba liuliu iha pedidu ida ikus liu iha oinsá atu aloka Orsamentu Jerál ba Estadu ne'e sei debate iha outubru, tanba orsamentu ba 2026 nian sei debate iha outubru, ne'ebé ita sei akompaña. Ida fali kona-ba lei manifestasaun artigu númeru 1/2006, liuliu iha kláuzula ida kona-ba 100 metros, ne'e mós ita sei akompaña, tanba ohin mak foin hotu kona-ba diskusaun kona-ba lei pensaun mensál vitalísia, tanba ne'e mak ezijénsia rua, EUTL nafatin prontu, nafatin akompaña, to'o halakon, no ida fali mak tenke tau Orsamentu Jerál ho pursentu boot ba setór produtivu sira, tanba ita haree katak Timor-Leste, ema bolu dehan estadu ida renter state, ka estadu rentista ne'ebé maka daudaun ne'e dependénsia maka'as ba setór petrolíferu, maibé ita mós haree katak daudaun ne'e la prodús ona. Tanba Primeiru-Ministru rasik mós hatete katak tinan tolu, tinan haat, tinan lima, ita-nia Orsamentu Jerál Estadu husi fundu petrolíferu bele hotu. Entaun, se kuandu ida-ne'e hotu, nasaun ne'e bele monu ba estadu ida failador, bele ba rai-naruk. Tanba ne'e mak EUTL ezije para tau osan ba setór produtivu sira para sai fali alternativu, para hodi hadi'a povu nia ekonomia, para atu kombate kiak, malnutrisaun, dezempregu ne'ebé mak daudaun ne'e Timor-Leste enfrenta. Tanba ne'e mak ami-nia ezijénsia ida ikus liu maka tenke tau osan boot ba iha setór produtivu sira, agrikultura, edukasaun, saúde, turizmu, peskas, no sira seluk ne'ebé maka benefisia direta ba povu nia moris. Tanba ohin loron ita haree katak povu barak sei kiak, sei mukit, sei susar, sei terus, mas enkuantu grupu balu goza. Tanba ne'e mak ami nafatin firme akompaña dinámika ne'ebé mak daudaun ne'e. Iha fatin hanesan, Natalízio Nunes nu'udar mós portavós EUTL reforsa, iha tempu badak EUTL sei hatama tan pedidu rua refere, nune'e Parlamentu Nasionál bele inisia hodi halo alterasaun. Maka lei manifestasaun, ita seidauk iha rezultadu. Tanba ne'e ita nafatin husu ba Parlamentu Nasionál. Orsida ka aban ita sei hatama fali pedidu ba Parlamentu Nasionál atu bele inisia ona debate ba alterasaun lei manifestasaun ne'e. Ida-ne'e mak orsida aban ita sei halo ida-ne'e. No mós ita ezije nafatin para iha outubru mai, iha debate Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026 nian, sira nafatin tau orsamentu ne'ebé ho pursentu boot ba iha setores produtivus sira. Ida-ne'e mak ita-nia, EUTL no povu ninia ezijénsia. Tanba ne'e maka husu nafatin ita akompaña prosesu sira. No hein ba Prezidente da Repúblika para atu bele promulga. No ita iha esperansa, EUTL iha esperansa, povu tomak iha esperansa katak Prezidente sei uza nia kompeténsia tomak atu deside de'it tuir povu nia hakarak. Só ida-ne'e maka ita bele dehan katak ba oin ita bele halo ona poupansa. Mas se Prezidente deside. Portantu, estudante universitáriu Timor-Leste rekoñese importante tebes aloka orsamentu ho valór boot ba setór produtivu, tanba setór ne'e sai alternativu hodi hadi'a ekonomia povu nian, hodi kombate kiak no malnutrisaun iha rai-laran. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.